Ele umalava le anganga whaafitai le atua le nei pō. Na o awa noa o mea e whaia le atua. Ma o fol nei awa noa e whaapea ona au nei na ile upo le atua ile malu nei. Maise o le tapua inga nei. I atu maulava ia te ia lona vi inga. Pei lava ona masani upu e taimi e anga imai e iwa ui ngā lava le neisa walinga ona o le atua i o tātou ola. O ai fo i tātou nei wa manatu mai ei o ia e leisa ua mi o tonu e leisa uanga o sao. E ai ona o lo tātou au auna i le atua o le alofa lava ia o ana nafi o le asoe o al whaavavau e tu mau le alofa. Mea lea e whaapena ona whaafo ia i pere vi inga i le atua. E a vefo le nei tūlae whaatalofa mwhaafeilo i atuai. I le au auna le atua. Sunga le whaafenga inga ia pasta sepi whaapea fo le whaltua a soe. Ia whaatalofa fo ia te oel nei a fiafi lo anga i mai nei po. Ia te loa lava o lo su mai malo tala au mai ia o lo fia whaalongo longo i whetalai o le atua nei a fiafi. Ia ele o se tangata a mene. Wa isao o le atua i le upo le atua nei a fiafi. Ia o le ase mea whetalai i le atua ia te oi. Ia whaile mavi inga o le atua. Nem fai foi ona tu o ilalo le nganga whaatai ona o lo tau alofa tu lai. So se taimi lava e whaapena ona a whea i New Zealand nei ia e mori mau lava lo tau wanga le leima lo tau alofa tu lai. E le mawhai foi ona tu ua e au noa ma se whaamatalanga e mamoli atu ailo ma nganga whaatai tele lava. Lo tau wanga le leima lo tau alofa o tau sila i le atua. Ia wa mafu ai o lo tau wanga le lei whaatai me uma o tau whaia. Manui atu le atua. Meu whaangaonga o ina ia ona o lana wala au i lo mātou wola whaatawa. Halleluiah. Ia fo ia i lava le vi inga i le atua. Manatu le atatou wole upo le atua. Su ane lau tusi le EPERU lo mta upa sumaltasi. Te iloa ia. Atala noa lo i le tusi a EPERU ia wa e mana tua le upu le al whaatua tua. Au tua le upo le atua le fiafil nei e fia le atua i le whaatua tua. God delights in faith. O le mea e pele i le whatua le atua, o le mea e fia i le atua, o le tangata e au auna i a te ia ma le whatua tua. Praise the Lord. So se mea lava foi ua tātou whaia e ala i le whaasino manga le atua, ua uma ona whailoa e le atua, u ala tātou te whaia atua i mea i a te ia. So se mea ala e whaia au noa ma le au ala na au mai e le atua, ia o te iloa e le pai le whatua le atua lea. Ai tala noa le vi inga wha mai le atua e vivi atu i a te ia ma tātou vivi atu i a te ia i a whaia i le nganga ma le wha maoni o loo iai na ma le wha atua tua. Au whasili atu fo i le afiafil nei po o oia se tangata ua whaola ina e te si ilo lima o nai moni wa e talia Yesu. E te le iai le teimina wha sa tauro a Yesu. A o lau wha atua tua wa e talia ina ai e moni lava o le mele a sa tupu le lua awhi tau sanga taluai. Leo e mauti noa a e oti nei ma tātou feoti, tātou te o i le langi ma leo lai whavavau. That's faith. Amen. O lau su mai fo i a fiafil nei, ia o lau sau e te leo sau lava. O na o se tangatai, o lau sau o lau whaatua tua le a pa i le atua i lau loto. Po le taimi o le vi inga, po le taimi o le whaatalofa, po le taimi o le aso whanau, po le taimi o le upo le atua. Ua paule mea ua e mauti noa, e pa i le atua, e te le fo i fua i le taimi e te saua i le atua. Praise the Lord. Ele tusi atoa le ale EPERU, o lo tala noa i le matautia o mea e mawhai o na whaia le whaatua tua. O lo tala noa i mea whapena o na tau le leia i tangata nei, o lo ta ua le tusi le EPERU, e mafua mai, ona o lo latou whaatua tua i le atua. Ua tuu atoa lo latou talitonunga, e mawhai e le atua o na whaia mea ia. Te lofo i le te alala mai le fiafil nei. O lo o iai se tau tinonga ola ia te oe. I lo whaatua tua i le atua ua mafua i ona tupule mea le nā. Po o saunga luenga, po o lo ainga, po o lo lava ia. Tamo enga na o oe. Halleluiah. Ele au loa tua i se si a o lo whaatua tua. Ua tutupu ai mea na i lau savalinga. Halleluiah. Telefo i taimi e whapena o na ui e tangata i le whainga tā o le savalinga. Ai o le whaatua tua e mawhai e ona eva ai atuala e saua. Halleluiah. Malo lato talitonunga e malo si atu le atua na ilo mea lai ui e le savalinga. Au ane ngalo ia te oe e le ipolo misi le atua e timu a sauma. E le ipolo misi vo i le atua e la sauma. Ai na polo misi le atua e ia te i tātou e o lava i le tulu inga o le lalolangi.
Famali tala tus paia, famai le tua o te le tu ua o tau whapei o matuot. Halleluia, o le polo misile na he tu o le tangata o le tua. Pea o ina so wāre sa valinga, malolo wāre sa valinga, e te tu le upu o le tua, e te le wha moe moe mea lai tutupu i o tawhatafa. Praise the Lord, le ala tātou wawa ai e le upu o le tua, ma tātou tangatanga ai e le upu o le tua, se i whaitau mai whai upu mua mua wha mole mole. Whatuatua, o le whalangolango lea i mea ua wha moe moe i ai, o le mautino lea o mea le o waaia. Amen, whai mai, o le whātua, o le whaalangolango lea i mea ua wha moe moe i ai. O le mautinoa lea o mea e le o waaia. Hallelujah. So this verse is not definition of faith, but a description of what faith does. Ele o se whamakalanga o le whaakuakua, a o le whamakalainga o mea e mawhai o ngā whai e le whaakuakua. Whai mai o lau whaakuakua, e mawhai e onga e wa ai aku le lumanga i wa se kiua. O lau whaakuakua, e mawhai onga e a ngai a le lumanga i a o lai ke mauki ngoa. No matter what you are going through now, o lau whaakuakua e ke mauki ngoa ai, e ke ea e lesi piko ua se kiua mea uma wa kāpenga i le atua. Halleluia. O lai ke kalikongu i le mea lai ke wha moe moe i ai. Amene. Keiloa, e ese le respond na le kangaka e wha kua i mea kukupu. Ma le respond na le kangaka i le eise wha kua. So se kangaka i le wha kua, e always react i situation se kukupu. Ai o le kangaka wha kua, e le react, ai respond i le mea lai kupu. Malonga kalikongunga, e iei le mea le lei kua hako le mea lai kupu. Halleluia. Vale kala kusia Roma fa mai. E ngā lulue mea uma mole le lei o e alolofa i le kua. E ka uma ia kākou. E le aima se mea e kupu i lau savalinga ma lau savalinga e le anga. Kusa pe wha maka e le anga i lau vaai. Halleluia. O lau wha kua e le leia i lau vaai ma lau i loa. I kua ako le mea lai ke ui ai. O lo kuma i ai le atua. Halleluia. Amen. I kua ako le mea lai keu i ola o kuma i eile atua. So o le whai upu lea, e leo se wha inga inga o le wha kua. A o le wha makalanga o le mea e mawhai o ngā whai e le wha kua. Halleluia. A whesilia ku ngeile ia ke o le are wha kua. I lau oea ia wa ai e le kuspaia. Ia e kofua ka kou ma le wha makalanga o le wha kua. Anga koe whesili lea, ua e wa ai ngi mea kukuponga o lau wha kua. A e kali mai i. Vi ia leo lea tuo, ngā ua e wa ai, i mea ua whaia e lea kua, langa e fia lea kua le whakua kua. Alleluia. E ese ala me whaia le whakua kua, ese me whaia le poko ma le aka mai o le kangaka. Alleluia. A whai mea le whaatua tua, e ke vai a kua pe ia le o ise mea o kupu, e ke vai a kua o lai flow le leia leo ange o mea. Alleluia. A o me whaia le poko le kangaka. E alua lua e vai a kua ua kifakoa ila loa maru akua mareko e vai a isea. E le o le poko a oa o inga, a o le whaakua kua i le ngā au mai, le poko le kākou ke whao ngā inga. Praise the Lord. Hallelujah. So o mangaku la, le whai upu mua mua, whai upu e lua, se whai kau mai whai upu e lua whamol mol. Awa, o lea na tau lele ai o e ana mua. Ia. Awa pe o lenga kau le leia ka ngaka ia anga mua i le whaakua kua. O longa winga, a e manga kau le leia o e le hakua, mha ua le hakua. E ka kau o ngā pipi i le whaatua tua i mea umalawa i te whaia. I mea umalawa o ke whaia. Po le a fo le mamao le me ua ave iei mākou e le hakua mau ke ngā lulu e ai. A le ai se whaakua kua, ia e le winga i le hakua ngā mea. Amene, e le popole le hakua, po le ale kau ngā kao pāse se ngā o ai. Pau ale mea mga o iai le tua, ia e whakua kua ia ke ia po le halama le me ke whaia i le kua. Halleluia, a e pese lau vai pese, e ke pese i le whakua kua. A e MC le sauinga, e ke MC le whakua kua. A e salua le lapisi, e ke salua le whakua kua. E iai le mea o le a kupu mai, o le mea le lei. Langa i ele kei mea lei loa i erka ngaka lau mea lai whai. A e le eise mea e le o sila sila iai le a kua ia ke oa. Halleluia, o lai ke salu la pisi a mai le iloa kua le ainga kai. Ai whai mai le kua, I am so proud of you. Whawhe kai lo loko e ke lewa ai e ke ngalue e wawa ainga kangaka, amene. Ai ke alua e salu la pisi e sea. Se ole ngalue ar kaka whakua kua e le whai e lewa ainga o maka kangaka. Amene, e ke whai ama lo kalikongo o lo iai le atua nga ke kauia oi. A le kauia fo i oe kangaka, e kauia oe le langi.
Amen. Praise the Lord. Kai mai la, o ka ngaka ka ule leia o le whakua. E ka o mai ai I. E whaise ka ua o le mele o le whaatua I le atua. O le whaatua e ke kalikongu ai, a e whaapa ui a aho le atua. E ke malu langa o ia o le malu a papa. Halleluiah. Praise the Lord. Tusia pe fetalai e sui upu nei. Ia Peteru ina ua whapena ona sau Peteru whai mai ia. Wahao le po e le eise mea e maua. Wahao le leile po mako whangongoka e le eise mea maua. Whai marikala Yesu, Pekelu, koe ola, ai ia kuku la le upenga I le loroko. Whai mai pakala Pekelu. Okay, onga o lau whekalainga. O le a o koe alu ai. A leo au whai aku. Nga o alu whai le whaiva le eise mea maua. Ai onga o lau whekalainga, o le hale mea leo aku ai Pekelu I. E uia o Pekelu o le whaiwhaiva e malama I le sami. E ilo le lei o ngā sami. Halleluiah. E leo se kangaka whako a whaiwhaiva o le kangaka o levanga whaiwhaiva. Ai whai mai Pekelu. Onga o lau whekalainga o le a o koe alu ai. E lo isi kaimi e whapenga onga o lau alu mua. O le alu o ngai ke whaia I lo malama. E ilo whai. Le whaiva. Ai laku e asa le whaiva. Whai mai lo Yesu. Koe alu e koe whai le whaiva langa. Ai ia e whaakua I le upu le ua wakua ia ke oi. E le o le kaimi mua. A o le kaimi longa lua. O le a e alu e malau whaakua. Whai marikala laku spaia. Ua le ma whai e le vaa o Pekelu. O ngā halu leo Pekelu wala au iska ngakalai kalako lako vava mai ia. O mai, ua whau masoloi le manguia o le akua. Aise alanga o le akua. Ngake wha ia manguia le ma whai o wha i se kangaka. Amene. Ai o le whaakua o Pekelu. Ngā lai o ngā whaakupu e le akua le sosia. O ia e kele I le sami. Aise alanga ua I loa le le akua. Wa alanga koe lafo whaalua le upenga. O ngā le whaakua o Pekelu le upu le o whekalai akua Yesu. Halleluiah. Maybe o le kaimi mua o le kaimi ngā oe. Halleluiah. Ai whai marikala le akua koe lafo la le upenga. Ai wha moe le upu le o whakua I le akua e ala I lo whakua. O le a whapenga o ngā whamangu ia inga. Amen. Praise the Lord. Whai upu lona tolu na o lo tau o mai. O lo whaatua e te talitonu I le upu a le atua. Amen. Po le ale kaimi e lau ngai I le upu a le atua. Halleluiah. E ke le vai po ai le lau ngale upo le atua. Pai marikala ROMA se fulu sumarifiku. O le ngei e kupulo whakua I le kaulongo le upo le atua. Halleluiah. O longa winga. A le longoa ia ke oe le upo le atua. E le mawhaifo I onga kupulo whaatua. A e saula I le ekalesia ma e saule loku. Po le kae au po le afiafi. Ia e iloa. O longo aku ia ke oe le upo le akua. O le pepe so le upulunga inga ia kupulo whaatua. I le atua. Amene. Kau kia ia mea e ke whaia pe awa pe ngā onga kupulo whakua. Ai le ma whai ona tupulo whaatua pe a le longo ina oe I le upo le atua. E ke mga o mia le upo le atua. O ke mga o mia le upo le atua. A ele saule loku ea so sa ua misi fo I lau whalongo le upo le atua. Halleluiah. Ai ngalo ia ke oi. Le lopo le aso sa le ua ele sau ai. O le a kurou ai lau whakua I le isi lewa mawalunga. Halleluiah. A ua whalewe laver ki Apollo langa ele mga ar ki Apollo e kupu lau whakua. Makau kia mea e whaia le kale sia Yesu Keriso. Pe a whapenga o ngā lulue ka ngaka I le whakua. E leo le tino mai o mea. Halleluiah. Whai lau tala na le lai tau tinonga I na ua maliu siso le ia Elia. Whai marikala whale maliu. Ele mwhai o ngā whaia le loko o Elia kou wharsa. O ngā lai ngasur wharsa. Halleluiah. Whai mai. E whai le loko o Elia I o le whale maliu lea e keu o siuso lea e ka oko ai. O wala au le aingo misio ngale o whakua mai. O ke le mga o avere kingo o Elia. Whai se loko isisi mea mga o mier whai ei. O mai na mako kakalo mako ulima mako kakalo aku ile akua famole mo sosongi mangiuka ma. E mai se kango ele stage le o mga omia le hea ilungo le stage. Mako wole o koso le trailer ke le a pela ku I or ku mangula. Kai mi mua wa va ai Boksburg North ai koso in kangaka ola se trailer ai kumu ma. Halleluiah wa mako wo koso solo ai ai ngo o fa penga nga yengi la ko ma la ulungo le trailer ai mai I fa penga nga kango le stage. Mau ke kukula I o male trailer.
Ai kukula maloli e kolu e kumu yuka ma. E leilopo o inga walau ia loli. E leilopo o inga whai ia loli o mai mauka ma. Nga umanga sa sao ka maa ia i kongor farsa. Kumu le leia i lunga maea i le stage. O nga o loli a mauka lenga waku malako. O lola i o loli. Leilopo o feme wako heo i inga i loli. A o lea ua hea le stage. Halleluia. Sa mako kukua le whakua. Malo mako kalanga kangi e ile kua. Mau ke le mga oe avene maliu o lo mako usa e whai sisi mea. Whai ale maliu o e lia i le mea lenga ngalue hai. Amene. Halleluia. E ke le mea ma whai o nga whai ale whatuatua. Halleluia. Wha mai le kala kuspa ia. Wha mai. O le kaulongo longo pe o le upo le atua. O inga o le awha penga o nga kupu, matupu ai pe alo whatuatua. Halleluia. Ke lo e isi kaimi. Pe e se i wale eise mea o e keringa. Whake ka inga whalongaku. Pe i wakaule eise whaunga o e keringa. Pe wale engi mea he kukupu i lau o langa. Halleluia. Ko e siaki lau whakuakua i le li. Halleluia. Ko e siaki lau whatuatua i le atua. Amen. Praise the Lord. Mako ka kalo i le li i mongi tō nation se wakwe whawhanga i ka ngaka. Halleluia. Ke lau o umango whasoa. A o se me kaua kua ia ke ole makau kia me whai e whatuatua. Halleluia, anga ponga vile mai eisi kasi auso le fai mai. Me fiu whakali se se ilua mai. O le kaimi ke lua mai, o le amakua isa saa aku tau neisen se le ua umanga penga mo le loku. Halleluia, e le iloa po le hale mea le whapenga o nga polo kaimea. Ai o le kaimi la vai whakua kua i le kangaka. O inga o le aka kala i le akua, ma whaava ai o i le makaukia o le akua, le nga e pele i le akua whakua kua. Mako ka kalo a le tua wha mole mga o miangi tō nations. Ia saur ka malo hindu whai mai, avaku kanga supo i e whai i supo. Kai mingei o lai sapalaya ka malo e loku le hindu i a mo meo supo. Halleluia, sapalaya koe si uso mo salemi le whaungo, kalangoa i lisi kaimi. Mo meo paila ke pakeka, ma meo menga ka o mili mioli o e whai le mo le pap. Ai o le si aso ai kule loli ai ruaku le uka se vai. E leise si o mako ngai lo se fale se vai. Halleluia. Ave se vai ngā whakau mau o mare kupe, koe whakau ai mea ai koe whawhanga ingai ka ngaka. Amene. Mako aku i o ke wala au aku ia Rachel, lai wala au mai Rachel, Matthew. E leilo e au ole kei ole supervisor ingo ia Matthew. Halleluia. Whai marikala supervisor Matthew. O waruako inga, o inga ka penga i le kuarsa o kanga. Ua avea i le fale olo ke leanga e ka orfoot lava i o. E avea me fale olo e tō nei taku mei o le kalesia. E ngā lulua mea uma mo le lei o e alolofa i le akua. A o le ale me fai e ke manga o mia lau whaakua kua i le akua he le amakai se whaakua kua la poa. E ke amaka ko isi ka mai mea lai kiki. Amene. A whainga ka ule leia a pela amo. Isa ako ia kopo. Makangaka i arwhenga inga kuai. Onga olo lako wha moe i lea kua. Ole ale mea kupu pe a kako wha kua i lea kua. Ole a ka ule leia kako. Kele fo isi mea olo manga ole kua e ka kala mai. A olo wha kali lea kua se i o wha kua. Onga wha wa ai lea wau. Ile mea makau kia olo ngofo ma lea tua. Hallelujah. Praise the Lord. Melo o kolu le verse 4 le fai pu fa mole. O le whatuatua, na watu e a pelu le atua le taulanga e silio na le lei lo kaino. Ona o lea ua ta uai o ia ua mi o tonu. O lo ta ule leia na taulanga e le atua. Ua oti o ia. A o lo na whatuatua. Ua tautala mai ai pe o ia. Ia ua whauka iai. Ua oki o ia. A o lo nga whakuakua. O lo kaukala mai pe. Amene. Sila iai. E o fo i lau whai ngā kaulanga i le akua. Ua umanga ka umai ele akua ia ke oele au ala ke whai akua ia ke ia. So se mea kau ke whai ile akua. Ua umanga ka penga ile akua. Ole au ala le ke whai akua ilau vi inga. Ole au ala le avakua ilau kauranga. Ole au ala le ke whai akua ili mele. Ele ma whai e sesio ka kaunga suia au ala ua manga ole akua whai akua ime ia ke ia. Amene. E o fo ila ilau se furuai. O lo ua lofa i ka ngaka. E ke alofa i ka ngaka e whai ele whakua kua. Halleluia. Ai sila ko iai le peitar kako e kalesia o ia vi ia lava le atua. Ola a ele mo le kangaka manga o mire sosoangi. Halleluia. Nga amaka le kasi le ulo supo kulou le mamalu le atua. Lua ulo supo le kaimingei o laua kolu ulo supo. Halleluia. O le kolu nga ulo supo. Ia e kausa sami vaka se koe mga emisio ngale. Halleluia. Praise the Lord.
E le ngaka inga whapengaonga e whakua I me ke whaia I le atua. A o lau whakua e ke alofa I le kangaka lai le lalolangi au mai le ainga o le atua. Halleluiah. O le mele kau kuspaia ia whaia mea uma mo le ile atua, ile whaatua. So se mea he ke whaia ile akua. Amene. O le pese ile au whai pese, I o le lafonga o le kaulanga ia whaia mea uma ma le whaatua. Ta maa loa lenga kai le kose lau. Halleluiah. Ngā alu ia Yesu. Whai I ka maa loa le whai mai. Yesu, o lo yeila au ngale mai. Ai wa au sau. Pau ale mea o ke mga o ai. Ngā o sau whekalainga o ngā maa lo le o la au nga. Whai marikala Yesu, o ke le I maua se ka ngaka whakua whapei salae. Halleluiah. Whai marikala Yesu, sole makua ke le lo whakua. O lo whakua le wa e sau ai. Ai ke le au mai ale mai. Whai marikala Yesu, wa maa lo onga o le whakua o le kangaka kausi mai. Praise the Lord. Hallelujah. Ngā le savali o le kai o le kose launga. Savali ia Yesu. Ai ka oko le mai o le fale. Wha mai Yesu. Alu laua malolo ngā o lau whakua. O ele nga sau. Wha makala ngā alu se kangaka ele whakua. Ele malolo si kamala sa mai o. Hallelujah. E lo e si kaimi. E mawhai. E lau whakua o ngā malolo. Ele si kangaka lai mai. Amene. E mawhai e lau whakua, o ngā koe whakule si ka ngaka lai makua I mai a, po le mai le mawhau, po le mai le loko, po le mai le kingo, o le alama koe ngā mai. E mawhai e lau whakua, o ngā whesosoangi le mea lai mawhaki e les ka ngaka. Hallelujah! Praise the Lord! E se le makau kia o le mea le ngā whai e kai o ko se hau. So o se wheka lainga e au mai a Yesu. Pai mai ngā malolo ai le kai le kamalea I le au o le kai o ko se hau. Halleluia. Whakali mo le sikianga ma le whaatuatua. Whai upo e lima whamole la. O le whaatuatua na ave se ina e noka. Ina ia le o ia te ia le oti. Na le iloa foi o ia. Awa na ave o ia e le atua. Awa a le ave se ina na ta ua e foi o ia. O le ua fia ia I le atua. Amen. Ele iokir kakale o e ngoka. Nga ave o la inga e ngoka I le langi. O le whakua ngā ave o lai ngai e ngoka. O lea e ke whakali mo si kianga le kalesia. Amene, e ke mga o mia ma o mga o mia lo kako whakali ma le whaatua. La ngai e kanga ka o le whakali ma salo pe o pele o. Halleluia. A o o lea ua whailoa ai. O le si kianga o le mea e ke whakali ma lo whakua. Ua e maukingoa e ke alu si kianga. Ua e maukingoa e whaile langi mo e. Halleluia. A o e masalo la. O longa winga e mga o mia lou whakua e ke whakarikari e le si kianga. Halleluia. O lou whakarikari le whakua. E ke le samali solo e le isau me whaia. Amene. Praise the Lord. O lou whakarikari. O lou vivi I le akua whakua. Amene. O lou alu e kauaku Yesu I kangaka. A o laike ka penga nga o kalangoa fo ianga ngei. I le kale si e manure ua ufaiaku. Kako ke whakali amor si kianga. At the same time. Au mai kangaka I le ainga o le akua. Amene. Laiko ke whakali si kianga. E uangi ngalo ia kako. O le kako wala awinga. O le au mai o kangaka lai leilo loa I le ainga o le akua. Yang e kolu sumo le ongo whai ya, ua alofa mai le akua I le lalolangi. Nga mafu ainga maliu ke riso. O lau whaatua la, e ke alu ai fo I au mai tangata I le malo le atua. Ai ke le ialu, ua e mau kingo alava. E ia nganga ua ka penga I le akua mo oe mo le aso. Halleluia. Praise the Lord. Ia uangi ngalo ia ka koukau ke leo penga saungoar ka maa. Halleluia. Kau ke leo ese ai le menga au mai le atua mo lana e ka le sia. Ua ola ma ua manguia le ka le sia le worship center vi ai le kua onga le Great Commission. Hallelujah. Usi kai kanga ka uma e oe au mai kanga ka I ainga le atua. That's how you wait for the rapture. Hallelujah. Ka ko ke whaakali lava mo le sikianga at the same time wa ai po ai lo ainga ngai le o whaolainga alu iai. Wa ai po ai lo ainga le o whaolainga alu iai. A o e alu e ke ka la isi kanga ka. A laua ka penga I le kua le skangaka mo lo ainga isea. Langa o lo usikai e kakala I le kua le avango e whaola inga I lo ainga o lo whapenga o le ilo loa. Ai whawhewheo nga whai. Whai a lava mari whakuakua. Amen. E ke alu e au mai kangaka ma lo whakuakua le atua.
Ua au mau kingoa ua e ka penga inga nganga mo oe mo le ngai aso. Whao ngā uanga o se mea whainga luenga o le a ualu. Au mai ka ngaka ngā ua e ka penga inga mo o le ngai aso. Ai alu leo ke whai aku lau kala sao a ai ke le io aku io, ai ke iloa. E ese se oli e kupu ilo loko pe ai mangu malo inga se nganga mo le akua. E ke iloa le lei ale oli o le whako le akua. Pe a e mangu malo inga se nganga mo i. E ke la ngonga le lei ale le oli e longa loko. Le whaakali le langi e pāki se ia e alu au mai se nganga mo i. Amen. Halleluiah. Praise the Lord. Au e whaatalitali i le sitianga o le ekalesia. Au wangi e whakalikali a e ke waai aku o lai whango ka ngaka o lo iau ka whakafa. Mai pese suri veka. E le a koala u fie fie le langi pea o le waai a ke oi. E ke loe, e umalelei au lo i maka o e kangi. Ia au ngā. Ua e alu i le langi a ua e waai aku i lo wainga o whapenga o ngā waku i la kou se o lima le afie whaava. Ai au e maua le avango, o le kaimiringa i e ke kāla i aku hai. O le kaimiringa i e ke whai aku ai o mai. Kusa pe ingo sia oe kangaka. Kusa pe le fia kangaka ia ke oe. Ia e iloa whai mele kua. A e kalia i e suma e alu. Ia e ingo sia oe kangaka e ke alu le vauluko. Halleluia. O le a whekongi oe. O le a whai upu ia ke oe. Halleluia. A wange ngalo ia ke oe. A e mai kau i e sui lumo kangaka e maa fo i le kua e kau. Le a kali e kau i lumo longkama. Halleluia. O le kakonga luenga whai whakasi. Halleluia. Praise the name of Jesus. Halleluia. Fia le atua i le whaatotua. Fia le atua i le tali tonu o lo soifua o ia. Halleluia. Ele mawhai, ma ele make sense for ele si kaimi. Le ave uma au kupe i le akua. Halleluia. E ke sau le kahe au i fonga kalo. E ke alu e whai mea uma lava. Ahe o le kaimi e ke mga amir so soangi ahe e le wala au i le atua. Amene. O le akua ale ke sau ai kahe au i fonga kalo. O le akua ale ke ave uma iai, lau kaimi o le akua ale ke kakalo ai, o le kaimi e ke ui e whinga ka, o le akua lawana o lo whaakali mai a ke oe ke wala au aku ia ke ia. Hallelujah. Because we are serving a great God. O le akua e pele oe ia ke ia. Amen. Pa mai lane. A e alofa aku ia ke ia. A ua alofa aku ia ke ia. Ia whape fo yunga ua alofa aku i le nganga o lo leilo. Amen. Praise the Lord. Ia e kari kongolo o soifua le atua le kalesia. Mai se fo yo i kako umaringi e fiafi wala kalaka inga whai ule upo le atua. O ka ngaka ngi sa la ko whaia mea uma male kari kongu. Nga o nga wala aua o le akua ia apela amo, whai mai ala apela amo, yes sir. O le au halu. Nga nga whaalonga o apela amo le leo le akua. Kuro ilunga ma apela amo alu loa. Ele i fesilia apela amo ile kaulanga le la whai o ile maunga moria. Halleluia. Ai ngā alu apela amo. O ngā ole usikai i longa whakua i lea kua. O le a whaia le mea makaukia. Ngā kua apela amo i lalo le auwai. Maunga whai mai kala apela amo i au. Au ngā lako wo. Whakale ku i la maha o malekama. Make koe fo i mai. Halleluia. A o le alu e ave osir kaulanga i lunga o le maunga. Halleluia. A lau whai le au ngā whai mai whakale ku i. Make o, make koe o mai. What the faith. Halleluia. Kei lo, e ua manga o mia lo u aunga i le akua ma le whakua kua. Halleluia. Ua manga o mia lo u aunga i le akua ma le whakua kua. Inga ua maa o mai fo i ngei, ka ua whai aku maa visa. Halleluia. Ia, ua ie keimi ua peio fo ninga me ua kaupa pole le mea. Halleluia. Pe ua amakanga whai le akua. Ia, o lea lava lo finga ngalo. Let your will be done. Manga o e ave ma ua koe ave. Pa mai le akua e leo le kalira ngā. Whawhekai lava mo visa, whawhekai mo visa. Ale ua maua visa, ale u whekau le leia marikaimi le u whewa ai e. E ngaka lewa ai e ka ngaka i le lima lea. Ai loa e lea kua aku o le lima lea. Halleluia. A whaifoi o whaui o e kua ingi mea ke leo manga oi. Au e ke ika e le leanga mo oi, e le lei mo oi. O lai ka penga e lea kua lou whaakua. Halleluia. O lai ka penga e lea kua le mese te ke alu e kau aku i ka ngaka. O whai akua ngei le e ka le sia lai Emmanuel. Ka ngisi ale ka lesi. Wai aku ia. Walu le launga fa mangako le nganga pa ia le mea le sa loka ia Ferika. O fe ka ngisi ngai ka ngaka. Ma le mea le sa kau fanga ke minga o avela pisi. O fa aku le count the cost, make a sacrifice. Ele o se me fa ngofie, le o e ku ainga, le o e ku ngaluenga.
leo ai ku whanga. Ai wa ai oi, o le au ngai lea tua, ke halu malau whakua kua, wa e kari kongu, e look after e lea tua, lau whanga. Ia o unga whailanga whailima ua ia whenga inga ma lea tua, ma si o ko lua, wai aku lea tua. O le mawhanga au mau maa inga, ko waku ilunga le whakawhaikaulanga. O oe ke puipuia, o oe ke kapenga inga ila kou mo mea umalawa, a o maa ua. Ele ise mea ka use koe foi. A ua si ia le lima, alu lo. Le ise mea ka use koe foi. Aise a, ele aise o langa ko silinga wha mali e inga lo loko. Ngai lo le au ngai lea kua. Ele ai foi se mea e mawhai. Ia oi mea ke kele o kapenga i lea kua. Ngai lo le au ngai lea kua. Au nga oi ai lea kua. Ai sau lea kua e whapenga o nga si ikia oi. Sau lea kua e whapenga o nga whamanguia oi. Halleluiah. E umare poleng e o kalangoa aku i mea makau kia ua whaava ai ai foi maha ua e lea kua. Ia vi ia lea kua. E le whape sili le maa wala awinga i lo wala awinga. O kako umaro o kako whawinga le maa lo lea tua. Halleluiah. E ese le mea ua wala awai maa ua o lo kako ngā lulue. Ua kua kou e lea kua ngi usila, mo ngi usila. Wa ave ma kou ele kua ia felika, mo felika. Ia kou iloa. E mangu ia, kungu ia ka kou keo iai. Onga o ka kou a wala awinga e lea tua. So alu e whailo wala awinga malau whakua kua. O lo fia lea tua ia te oi. O lo fia lea tua ia te oi. Halleluiah. Ai ua ila iele le upa lea tua, whai upa e fitu, wha mole mole. O le whaatua tuana whausi ai e noa le waa ina ua matau. E o la ia malona ainga, ina ua o ina ele atua i mele i vaia ia ona po. Na ia whaasala ina ile lalolangi, wana maua i fo ile amiotonu, o le amiotonu lea e ile whaatua tua. Ia, wai whaafonga ia. Wa ka ua amio konguinga oe, ka ua amio konguinga ka uongo le amio kongu Yesu Keriso. Ai whai mai o le whaakua kua lea nga whaua i ngoa le vaa. Halleluiah. O lo kako whauinga le vaa peo nga whau e ngoa. O lo kako alanga inga pea o le whaolakanga, ma alanga inga pea le whaolakanga, o lo kako whauinga nga o le vaa. Halleluiah. O ai arka ngaka ua fia sau. O ai arka ngaka ua le fia sau ia o le pule nga ia nga ia. Ai e iloa, o le whauinga o le vaa, e whaasau inga i lou ainga. O lou whaatuatua e whaasau inga i lou ainga. O le whaakua kua o ngoa, nga whaasau inga i longa ainga. O ngoa nga koe a makainga i le silalo langi fau. Halleluiah. O nga o le whaatuatua o ngoa. Nga whaasau inga i longa ainga. O umale upo le atua. O lou whaatuatua e ke usikai ai le atua. O lou whaatuatua e whapena ona tutupu ai wā venga i lau savalinga ona o le atua. Amen. Ia e whamalosi maloto teli. Whapena ona whamanuia le atua i lau savalinga neiva yaso. Whaftaifo i le atua ona o Yesu Keriso. O ia lea ua whapena ona maua ilo tato wala i malo. Ua manuia ilo soifua, ua manuia ilo wola, ua manuia ilo ainga. Ia ona o le taulanga na whaia Keriso mo i tatou. I le suafa Yesu. Amen. Let's all stand. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Lord. I encourage you to put your trust in the Lord. Because faith is when you trust Him in everything. O lo fatu atua, o lo tu inatu leo lo fa lango ia te ia iso se mea lava. Hallelujah, Jesus. In everything, in all things. Hallelujah, Lord. Your faith will secure whatever is going to happen tomorrow, which we don't know. Our uncertainties and all the things that we are so worried about. Faith is when you say, Lord, even though I don't know what's going to happen tomorrow, but I trust you, you are in control of every situation. Se leo lima ile tua. Kele ilo fai pola alimela atupu ilo whanau, te le ilo pola alimela atupu ilo wa inga tai ao. But faith
means that you're going to take the word of God. He already said it in his word what he is going to do. Hallelujah, Lord. God is not a man that he will lie. He will be faithful to supply and fulfill all his promises. Now we turn wale upole atua. To e pawala le mele manaobia. O le fia tu o lo faalango lango malo tali tonu ile upule ale atua le na mai atato. Si ane le olo rima ile atua le fefine nei. Hallelujah, Jesus. When you lift up your hands, you say, Lord, I'm going to place my trust in every word that proceeds from your mouth. And that is the word of God. So say upu ofeta laia ile fionga pa ile atua. The Bible says that the word of God is settled in heaven. It shall never return void. It will never fail. It shall establish and accomplish what the word of God is saying. For God is ready to perform his word. Hallelujah, Jesus. Si leo lima ile atua. Lale mea ngai ke manga oi. Lale mea nai te ke ansete na. Lale mea ngai fa Lavea te oi. Hallelujah, Lord. Tule ye lo fa tua tua le fia fini nei. Masi ia e lima ile atua. And I want you to, in your own words, say it to the Lord. Hallelujah, Lord. Ta wi le tua le mea nai mamafa ia te oi. Le mea nai te worry dai. Ma le mea ngai ki uncertain nai. Hallelujah, Lord. My failure to, I'm going to put my trust in you, Lord. You said it tonight. I've heard you say it tonight. And tonight, Lord, I will put my trust in your word. I'm going to put my faith in your word to do exactly what you have promised to do. You need a house, you need a car. You need a future for your children. Ole ala wala le mea ngai ke e te iloina e te mawhai ona e tu uina i eilo whaatua tua, matu i lea tua, anga leanka ko whaalongolongo, o mea uma te tele na mawhai e tangata i en tatou whaalongolongo iai. Na whaia ona o le latou ability to put their trust in the word of God. And as they trust, it happened for them. Le aise se sengo tangata na matatou. Hallelujah, Lord. Le ifa se wingo nei mea o whainga lotu tatou te mai ai. Pe ale se reality lea mo oi. Anga o lea tua i lea talapelon. Na te wheta laia i tatou. E mauti noa lava happen. Hallelujah, Lord. O le winga nao nei mea o lotu. O le winga nao la hunga ia mai ai tatou. These are not just empty words. These are the words that can make it happen because the Lord God has said it, Lord. Si lea o lima i lea tua lea fiafine nei. I've said 1,000,000 times to lift up your hands. Because lifting up your hands is just saying, God, I surrender what I want. Putting my faith in you that you are going to do it. As we sing this song. Thank you for your word. Put your faith in the Lord. Hallelujah. Hallelujah, Lord Jesus. Olo ulongo na ina mai le nganga pa ele tua. Mana o ngai e tu tono loto tangata. Bai oi. Ai se mana o ngai e te o le tala tu spa ia fa mai. Ask. Ask and you will get it. We don't get it because we don't ask. But when you ask in your faith. Ask by your faith. Si leo ri mai le tua. Ele se ka ko le se mana onga.
O le afo te leo le mana. Ele me shainga ele atua ke leo lo mga onga. Hallelujah, Lord. I make sure ele atua ile mafainga e trustinga nga ia. E make sure ele atua ile mafainga e fa tua ina o ia. Ke mga se fale. Ke mga se ka vale. E ke mga o pasi au suenga. E ke mga o le promotion. Si o rima mai fai le atua. Ele ai se me ke le mafai na fai le atua. Come on, church. Faleo ane oi yau lava upu langa o ke le ilo pulale me ngai ke mga oi. Hallelujah, Jesus. Tango e faleo le me nai le atua. Tau ia te ia le manaonga na ia te oi. Tau ia te ia le me na e mafai lo loto. Hallelujah, Lord. Fafonga mai tato falongo le fefine. E fa maoni le atua na te faia. Pe atu ia ilo fatu atua. My fai atua. I believe in the word. This is what's going to happen, and I receive it already now in the name of Jesus. You can receive a house, you can receive a car, you can receive whatever promotion at your work. Hallelujah, Lord. It's a reality. It happened to me. I've seen it in my own life, and I know it can happen to you too. Hallelujah, Lord. Oh, blessed be the mighty name of Jesus. He promised and he will do it. He gave his word and it will happen. Hallelujah, Jesus. He is faithful. He can be trusted. He is a loving Father. He will do it for you. I bless you, Lord. I thank you, Jesus. We give you all the glory and honor. Hallelujah, Jesus. I pray, Father God, that you will give Rachel and Matthew, Lord God, the courage to continue on. Father, I pray, Father God, for your divine protection. I claim the protection of the blood over them in their goings and in their comings, Father. I pray, Lord God, that your anointing shall be rested upon them in the name of Jesus. Father, we give you back all the glory. Let there be glory and honor and praise. Glory and honor.
Father, we give you back all the glory and honor and praise. Hallelujah, Lord. Thank you, Jesus, and bless you, Lord. Hallelujah, Father. Amen and amen.